Kurwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbali inja ayo mworo karugetanda bana mangana amange aberega okorekana kurwa asegeka giakare gotukunga abantu bachira asegete basaganire kero basaganira abantu bakorere getu atenga abantu abu nababego abigwa baiga gotwa maitega n'abantu bakorwa abantu nyatukinterera abantu abarabu lakini mangana ya achire bono paka ase chinyumba chito sengenche yo litkuriya rero ntubwate naba abari kyombekerige kurwani Obobegwa na kolenda nga mbori kogendera koba bokugenda guchime kukwantara rero kukwantira songa bagina bagakakwantira songo lakini ende amangana nale mu chikomanyanga ayanarali na ndinki abantu kokora nchikuru kwa mkate Enoch aiga se studio ntore no mugani oito atatebiri italiae kara tebiri italiae amanya ko tatebi kiombeki akowakilisha na kiombeke nkeriki karibu ekero tokoenda amotwensi biamono mukate na ire chinga kiechi wakamna biamono asiri bageri kwanya riko bagokonga on my behalf and on behalf of the organization ngokolere gasi aseri etankuru ku Edna Nctc omweno ngokore gasi ase getengo ge serikali ke Korwania and also ke gozuia amangana a terrorism ayu abantu abange bamaite mnobo gaidi National Counter-Terrorism Center. So in short, nabotokora keruka NCTC. Yes. Kero agotebirigo nokorenkereri nawe naya sole egotokora Korwania na Gotanga Obobegwa ego atsan Korwania na Gotanga Obobegwa tari abakorerwa NCTC gata Korwania na Gotanga Obobegwa tatebi Edna tatebi anene NCTC kiombe kiekebono NCTC ne kiombe gia serikali kiranda the office of the president egasia yemono no Gotanga na ande Korwania amangana ayo Obobegwa popularly tokoro kamna terrorism kiombe keiga totebe busegetenge kegie serikali egia chagitu mwaka 2004 wetera se decision ye cabinet 2004 engake yu kwenye Kenya yeteira mange iguru ya mangana ya Obobegwa toise kwenyora ekesi getangani kiarenge 1980 ekero twabeta attacked at Norfolk Hotel gari Nairobi Ababegwa mono bali ko ruchinse cheisiko in fact kesi kyo Ababegwa barwete ense ya Israel ani ense ya Palestine bagachagua attack interest cha Israel gaiga asense to ya Kenya alafu kurugabu omwaka 1998 asabange bali konye twaigwirwe na umoko inyoranga twabwate kesi kia 1998 bomb blast agu American embassy ya bete ko ba attacked na terrorists barwete kiombe kuru kwa Al-Qaeda onye mwenyorete chinga kiecho omonto tenete Al-Qaeda ari kuru Osama bin Laden kero yekera agabu nande ekencho agerete twarenge ko ba attacked nasengencho Kenya bwato bosani guchas chinse chi America Israel nande bono ababisa ba America na Israel abali ko baligiando onse kero basinyirwe kasi chinse cyabo abali gucha sabasani babo so kanyoranga bono yarenge necessary kurugabu toigora maiso mna abakenya tokoreki na intuto chake kwetenenera kurwani chisegi kiagera omweri oyo liko ari konyoranga chisegi echi cyari koreto kwanyoranga twanyorira makweli kuzidi kiasi na ande kwanyoranga nonye investments chaito economically development ya chirense kiagera as we all know ekero Obobegwa attack ya beire ebinte binge bigo sareka banta bago siria magimabo ekwerende kwanyoranga investments ebyonye ne hotel yali puliwa kwanyoranga no ena bakolie gari income eri ari go generate teyo ekero abanta babachagete ekiombe kiga gose ekara Obobegwa babachagete
gocha kuruga abo totabanga emiaka iga 20 years gwikira bonaga yaerse aiga no Kenya na nari kesi getangani kuruga abo ebi these cases ebi korobuni ebiga byabere bikogenderera gocha n'abantu nabwo aba bagenda tukubika gusikoro sikyombeke bia mana seri swali lirigia chinga ke chichitangani na twachagete mna nabatebye kesi kya attack ya Norfolk Hotel na gochaga bu e bomb blast abantu bari gocha toteba babegwa agu iko bari koru abantu bari koru chinse chaisiko koruga agu chikesi cyari kubwati mna bono ekende gya chite in 2002 of course ye bingembere bikokoreka nebisini but I will highlight biri bie chinguru mono tukanyora 2002 e attack ya hatiate Kikambala Hotel gali Mombasa nande attack eyu nero ni ya korekanete n'abantu baisiko specifically ekyombeka kya Al-Qaeda lakini nande ngaki eyu I will say maybe interest bado bali gwata kicharinge interest chaba Israel kyagera Kikambala Hotel eyu ya that time ya hosted tourist ko Israel alafu at the same time mbarengete nendege yabo eri yaringe kurwegeti kiendege kya Mombasa kuirana go Israel lakini rende mna nyasaye ari nyasaye mbachi etigwikera endege irendete chieti ko attacked lakini onyendiriye yarenge successfully tukerio atatania bogima boli twabwa abantu twasireti ase hotel eri ya Kikampala obwatera ne onyendiri endege yu yagwete yare gocha kobekisa getekebe sana lakini no enabu bonsi n'abantu bari ku risko lakini koruga abo bono kubwatekani tugacha tukanyoranga the next case ya Westgate attack abali muri inyore in 2013 then the case kia du kwerende Garissa University attack ya happened in 2015 alafu twabwate kende ya happened in 2019 tukoroka Dusit attack igabu bono tukanyoranga bono tali bantu baisiko kanyora ababegwa aba bachakire gocha imeyense koligina gusegeta abantu abakenya abanyene monomne abasaya bake babwate chinguru bagenda baba amabundiso baba somia baba bache ideology cyabo batware birengere rigete ekero bakwirana bairana kuruga bwa sama somabo bamagucha bakoraki gukora attack chi interest cha Kenya so specifically kero bia chage toto tane gia chage tena abantu baisko lakini with the time tukanyanga bona abana baito bachakira ko baba kwebu chisemi echo bako ba what we call radicalized kwebwa mafundisha ayu kero babire radicalized bairana bacha kurwanie serikali ya Kenya chisegi echo bai attack bono chi interest cheiga Kenya ichikoki ibegedeka bia mono liswali ligia sana kerona chake na bateine getweke kya Nctc gia chagete 2004 wetere cabinet decision lakini as we progressed over the years rende na ndem nabono chi attack chiagendera ko bachinyinge ekabanga nere necessary tutware richiko ligo kole kwerende ri kwa Nctc chinguru so that ekore gasieri ya ekore wetera seri chiko neri chike rire rikoro ku Prevention of Terrorism Act 2012 ya beta amended amended through the Security Laws Amendment Act egachukua amend the Prevention of Terrorism Act ya 2012 na richike libona liria format yekwerende ekyombekeiga osegetenge kege serikali ikoro ku National Counter Terrorism Center nande ntebe maybe mukate orange nande libagante benga egetueke abakoli emirimo baye usually abale officers be serikali bare drawn from various units and agencies che serikali chirichigokora amangana security so it's a multi agency what we call an interagency a meeting otobwate chiobisa koru totebe Kenya Defence Forces na mumanyite gasi yabo no kurende mipaka ya Kenya na terrorism nto maetenga sazingina okonyora na batebyo mugano uyu mna yacha gita abantu baisiko na ubago cha ense yaito bacha gukora amangana ya terrorism so kwa hiyo minajili
bidding abono gwikatorete ebitengo byonsi bya serikali amo ntobwate Kenya Defence Forces ntobwate Kenya Police bali batenerete security ya internal security within the country ntobwate na inde ebyombe binde mnabono Kenya Prisons. Why Kenya Prisons? Nabokonyoranga mwabwatiro suspect obekirwe chera kwanyorangana they have a role to play kerego changa. How do you handle these people? Alafu rende ntobwate obisasi bakoru kwerende totebe foreign affairs mumaitenga terrorism is not teri problem ye country yoka eyemo nabokonyoranga ego fufuko mupaka. That is why konyora terrorist bakoru gali bwarabuni Iraq bacha gukora acts igaiga in Kenya. So nyoranga it is necessary torete all those officers no ena ubakuru kwerende you foreign services so that tobe kemetu ya itamo kero monta kore role yaye bono nyoranga ogochokwamo various agencies abuno mfano naba there are many other torange 13 agencies from mainstream security nabande supporting security mnabono immigration once nobody. Alafu bono counter-terrorism center gasi aeno go coordinate kwenshwanga ebitenge byonsi mnabigo tamo ngokora bire nsemo yabo yegasi kwenshwanga the smooth running when it comes aso Gotanga na Korwania terrorism byamono wa litande bwa radicalization radicalization totebe ye nenchere yemo yokobundisa abantu bose kubundisa omuntu bose kekundi ky'abantu so that mwaba onchore birengereri batwale birengereri koru mainstream ebirengereri bya kawaida tumaite tokoruka na mainstream barwase ebirengereri bya kawaida kwanyoranga bayirire koru asekene bamakoire birengereri bya byabo ebyombe bigabono bya terrorists baire birengereri byabo kwanyoranga yani omuntu nabako genda obundiso ma kera koliro twaro musimamo gete kerengereri gete tokoruka musimamo mukali utanyare kumunchorana bono monomna Nctc ito ya Kenya ekiombe tubwate gitu chandite mone kurukwa al-Shabaab korengereri mna mukemanyete al-Shabaab totebenga nero no mwana wa Al-Qaeda lakini bare centralized in Somalia korengereri ki common knowledge abantu abangi mbamaite bono nyoranga bona al-Shabaab mbabwate birengereri gete ebirengereri byabo batete go advance kwanyoranga bono for them to advance yumeto no serikali go advance go ikotwara abantu wikoreta abantamo oba oneri agenda eri yao banchirane kero banchiranire bamakuru bagenda go act okay fono aba kero bono wika kuriya abantu mbara wika bari abantu baba segete kero baba segetire baba amagundisa ari kwanyoranga bono muntu iranira abwatereto musima muri bwa al-Shabaab tokomotebikende no moteyingere igatagwanchirana kwanyoranga atagete utumia no ene chinguru force gete even going into violence kero ikire bono gutumia violence ina na onye to gontegerera era bid into me violence maigoko okora kigo ko influence ontegerere bono musmamo yo mukali nabo konyora bakonyoira igo purpose ya enga baoboya abantu banyare okora ki koire birengerere biri byabo. That is now what tukuruka radicalization into violent extremism ya makoleta terrorism. Thank you mwanchomo tegereri na boto nyora boyo goetera Getembe FM Getembe TV Getembe FM inaro YouTube account yaito na boyo na bogo turikere SMS as 0741583878 mkate na amobisa Edna na ruligaiga na tokwanda kukwana gabu twensi gosekero monto na agenda tukurugaiga na kwateba nga abantu abaiko bakwira bachaka kwegwa megerio gete mafundisho gete oba ruskurweken bayo kurugai diswali ndiligo chagai ine chidini chinde ando matenga bando saba Islam boka na bubali abantu barabe ababego chidini chinde nchire ensemo yo kwegeria amero kereriyo yiga gosabara ibe chidini gete mbale ensemo y'abantu abayiga bakogenda bachikonya kwegeria abantu babarusya sekena abasoi asobobego bya mana siri swali eryo
mbaira ni magega ntareira ni mukate ena nyorina nateba egekundi tobwate asbono iga Kenya to Korwania negekundi kia Al-Shabaab and Al-Shabaab abakweyorokia usaba kwerenta asenchera gete kweyorokia ngabarabu ne dini bagotetea edini yubaote bagotetea ne dini yege Islamu lakini rendo isako genda se a mainstream Islam okonyoranga amafundisha abo tali yabo ene ikiagera bono mna National Counter Terrorism Center ngokora tolega sina imams abange na preachers kwanyoranga when it comes to interpretation of the Quran abantu abaiga bako ba misguided bama korrekananga abagocha in the name of defending edini yabo yege Islamu lakini wese kogenda the mainstream Islam babwati bo maene kiagera nonye the National Council of Muslim Council boka we work together abakorokinga abantu iga ebintu bakobundisa mbiriko gendana ne dini yabo my once aliswali lya oli gote chidini chinde nabo chi as currently ntobwati kiombe to Korwania kulingana rende ne definition ya terrorism toratebenga edini yenere associated na terrorism lakini rende generally dini ende yonsi nabo konyoranga nebwata mafundisha ye dini ende yonsi nebwata musimamo ye aliaso gote nabo kongota nge dini ya nenere na mafundisha ito naberega onye no mukristo nabo otange bukuya nabo goteba iga lakini rende bonekere gocha gutumia violence nga onye tori gontegerera onye tori na inche onye tori kogenda na mafundisha ayane ngotumia ebura mukoro gotumia violence so that umanye gontegerera so dini chinyinge nchira ikera gabu abalende in terms of radicalization nabo konyora lenda mavundisho chidini chinyinge chikwa abantu bae we can say nko bakonya bale batwara umusimamo mukali to defend their edini yabo lakini rende tali in a violent way. Okay, thank you. Ningo okoba radicalized ningo okwegeligwa olikiwa and that kabe kurgabo ningo yani nabantura bolinga ababango ganda eto amanyete nabantu bankurwali bono iga twarore nabago chekega bago korekana koga ningo okolikiwa nande osoigwa asikyombeke bya monoli swali ligia onde bwensi nabakolikibwa obo mufuasi we byombe byo obo mongena obo mwaga nobo mongina nobo mugaka nobo musai nobo mosom nobo mosom bwate PhD nobo mosom tiganko example bono yani okonyora kiro muntu nabwate role yaye okonyora abekire role yaye onye tebe nabantu rende aged people nabo konyora bakolikibwa aseki bachiko ba supporters for the organization ekiagera kiombe kende gyonsi ku advance ukagitwale nyigo so you can support them in various ways bona bakonyano eno muntu tali maybe kijana uragende kurwana chisegi lakini kwanyoranga agutumika ku recruit abantu bande bosikurikia abantu bande bosikwanyanga nabagutumika ko ba recruited and maybe go finance ekiombe ekyo lakini kerego chiramna bono nabasaye musayenera nabako ba recruited but mainly okonyora abasaye abana bakwenda babekwa asichisegi bono kurwana kuri military bono abwa okonyora maybe omwana osegetirwe musawo osegetirwe ogenda gali ase bakoroka theater ase bagochikobundiserwa amabundiso ayo kera achire kwanyora bono bakwirana n'ekibunduki mumaite mna bono do sit attack omwana orenge mastermind omwana mu Kenya ukinerete bo meru bono nde bwensi nabako ba recruited miaka ende yonsi kurwense mende yonsi ya Kenya na mwenyorete a few years ago, months ago there was a break ya kwerende maximum ngakibone kurukweye where terrorists bane batamete bono and oisokoligereria marieta ali abantu bali nabanda bali kurubere manda bali kurubuluya igote bwati kabira bwati dini onde bwensi nabakoba recruited bagabogusi no ena bagusi and bono isa ku example so mugusi abere involved kiagera bono it's public knowledge attack ya dusit mastermind nagotebi ne kijana yali kuruku
gishunge mete nigelipwete uri koro kugishunge lakini nganyomete mukae nigari koro kwa Violet Kemunto tari omwana onkaga iga oyo seitoga bono nde bwensi nabari okoba recruited noe abo momura abo mwiseke nabono Violet Kemunto niganyomire nando se kubwate amabundisa ari ya Al-Shabaab okonyoranga aba kwega baiseka babake bagenda guchiorora banyomwa lakini bamaete ngigasi baokora ni ya Nyasaye obo nchengo ta Nyasaye obo gutsikera Nyasaye olitumaete ka Nyasaye ta gutunga muntu nanda tebyo nde bono muntu natonge tegendo muite ya bono barabono abakwegenanga nejukumu yabo nde bwensi utari kubwati dini yabo nejukumu yabo kumuita nande kero bamuitire Nyasaye bakorere gasi bona abana aba baiseka bakosegetwa bagenda bate ngai bonekero kwa onyomu no muntu uria aba kwero kalende mnabono amajesha Nyasaye aise guku okore gasi ribone kwanga okure mataya okore gasi ya Nyasaye bona akogenda igoro yabo direct bono musubati yote ngana ebona kera sirire okoba yani mine kugwa ego commentera chinguru choko genda igoro choko genda igoro ande bono lakini ise kubwate megano yaba bana bakwenda baba misuse tikiaira mno musauri asireto musubati oli nere akoba inherited na bande nande kero baikire gali okoba basubati nabake bono yani teri picture ngia nyendiria abana baito bakumanya mbiya banyora masoma yiga baba ise kungaineka ine abakori emirimo buna bono abanyagitari abalimu engineer scientists babe recruited babe radicalized gose mbaso igwa sekyombeke bono liswali neligia na indeko kolengana na research twakore na discovery twanyorire gwetera segasi etokora anybody nanate bali muchakano onde bwensi nabako ba recruited onde bwensi nabwate role abo play yororo. Why I'm saying so, oise koligere no enechi kwerende chi group echibono mna Al-Shabaab ose ISIS oise koligere lya semitandao chi page chiabo nabo konyora aba koleta no enechi video ebinto bikworo kirende mete ngot egento konyora chi terrorist chitagitemo n'abantu abechi gaidi bamanyekane n'ensengima n'ebituko biri bakora barorekane ngamba bwate chinguru bono okonyora no n'ebinto biri bakoreta online n'ebinto biri quality nande quality yo koroki ngatali montoreja okorete abo kurigere kwaranga oyo no musomo okorete no quality echi video chikoretwa online wese kurigere no ene karo bakwenda na chi statement even written statement yo some nabo kumanya nigesonge kenekyo muntu chietese mondo agabara limbalima na seko ba example gyanka gaiga yes we bono mwana mna Violet ke muntu ntumyo mwana oyonka maite no mwana osomete masinde murilo university oise gocha the bandu bamustegeirerwe my gocha oyo recruited the first Kenyans in 2006 kugenda Somalia gukubundiswa nigale ku arenge engineer lakini yatakoltia masomaye engineer o ari gosomero bo engineer oyo nagotebyo uri ku Omeru. So it can happen to anyone and we sabono kuligere global even events chigo happen konyoroleng people who are involved tali mwana ukurwe nyumba ya maskini yoka nabo konyora abana bakurwa se chinyumba chienyarete lakini egento gekogera ama waza ali babeke iruime yabo ama wazeri bagotebanga they are defending their edini yabo nano kurwanira edini yabo nabo konyorunde bwensi umusiru abe netajiri abe na muntu somete mangana ari kabere radicalized amosoire nabo konyoranga bukabanyene nabo konyoro muntu akwerwa ogendo tebanga I will offer my services so that ikyombeke kegendere go advance na go achieve goli yaye ningo okoba attacked bantu ki bagochererwa n'ababegwa onde bwensi nabagochererwa onde bwensi nabako ba attacked bali gochora nga ningo lakini rende kulingana mna twaligere iri nande mne okorekana nabo bagocha bata kitotebe
the primary target or you're directly attacked. Sometimes nabako nyoramna a message eri bataite go pass. It is not necessarily message yabanta bago attack. Maybe mbaleta ngentebe ngabono chi attack ichi chabete Kenya. Totebe mna lirio muchakano. Nateba no Hotel attack. Nateba nga Kikampala attack eri ya Mombasa. Nateba nga US embassy attack. Abantu bali ko attacked directly, abantu basafete the consequences naba Kenya. Lakini a message terrorist cyabakaidi ababatagete eikere okonyonga nabantu be chiserekali chinsi chesko mne Norfolk na kwerende Kikampala abantu bale ko attacked naba Israel lakini abo basafete naba Kenya. US embassy abantu bale ko attack nense ya US lakini abo basafete the consequences in Kenya. So usually on the bwensi nabako attacked and it is not necessary ngori bear the consequences nge message babu atene yaye. Sometimes abagu attack chi interest cyabasani bense eri batatatageti okobamba labda for their own reasons maybe bose onyora ngamba kunyara ko baikera ningora affected on the kero monto nara affected mna na chake na tebanga consequences chia terrorism they affect ekenyorekegima they affect the entire country. Why I am saying so, for instance totebe mna bono ekero Westgate ya beta attacked a mall eri the supermarket ya renge gari chi kwerende chi business centers chi renge gari kwale konyoranga they affected everyone ekiagera inchinaye nabo konyoranga kerokende mwana minto no arengare okolegasi onyoranga kerokende maybe inche bwe komanyene na begete biasara gari. So a disruption ye konyoranga it is not only affecting that individual. Of course the first casualty no montorio beta attacked maybe agasirio bogima buaye maybe akaremara lakini nkonyoronga secondary liyo kerigereria sobu agare everyone is affected and even the entire country is affected because when you attack business interests you are attacking the economy of the country. When you attack people you are attacking a economy and sekiagera economy teriko jengwa no na wikechengwe na abantu. So it's we are all affected either personal level, we are all affected as a society, we are affected even in nation ngima ya Kenya. Yo biasara bito bokoreri bito na boko ba affected no any profession na beko ba affected kerigento no na abnule nkagabu na boko ba affected na ndemono one na kiko ba affected obuoba aboko bwata bwasulinga na kigosa abantu baito na kibaga mnabona karegunga kemuntu na bekunga igobona abana baito bekire kurugabo buna toko genda tarati kugenda sense mo yende. Commissioner Lucy, thank you because you are listening. And Commissioner Ben Museti, you're watching us. 0741583878 na namba yaito ekaroto kuligereria Gotanga na Korwania Obobegwa aiga asinse ya Kenya ekiumbege korokunga Nctc una mo swati Edna agoteresa emo ase emo kurugaiga ase chi studio cheito ningo okoba chibese chiga nande nyomuntu karo okoba chibese. Is it true nga chibese anchiro ro muntu kokanda kake Obobegwa mbaro bia mana siri swali lirigia maybe ko answer this swali litigandara babeka in perspective nga ekero bono Abobegwa ababagocha gusigita abande to recruit so that abantu basoye kembo kyabo ngocha bale ne reason gete bakwa bali bagusegeta busene bijane bibusena abantu abanene ko babare reason why bakubatenga aseki ebwenerete mosoye gaiga. One of the reasons ne yunga umuguchikwebu chibesa engamna nega si uchikwebu ebu mushara nandege ntukendo konyoranga bagutumia na obagu study monto mbali bantu bali buango abagu study monto barora weaknesses chiao bakora weakness yao maybe negasi otabwati na obagu tabagu segeta bagote ingomanyite na bogo choto join igaiga chibesa nchirororo. Usually abantu abaiganga kibakonyora chibesa chiabo
okonyora bakwetera chibes chinchinchira chia magendo nabono al-Shabaab sekobwatia historia yabo kurugali Somalia nabokonyora nga mbabigete yabo mateka kiagera sebone gamna bono tole nyendiro kubwati chikwerende what is happening there currently serikali ya Somalia nere yani ekubabwati mono egento mbai getase kere serikali ya beta unstable bakanyora chinguru bakanyabachaka gutaxi abantu bororo ba generate chibesa lakini nainde still there are so many ways okonyora ebyombe biga bikonyora chibesa sometimes nabeko bamnadina batebi they approach organizations na bako ba approach in the name of nga gutitore kokonya abantu baito bachande getenchera getega just the same way nga NGO chirache gaiga bose CB yo chitobwatege kenyoro chatebanga abantu bali bachande getega ali batagete maitaji ali ganeiga bono ba approach for aid kwanyoranga they can also use those means kungainereri so that banyora chibese echo bagenda gukora ki ku advance ya agenda yabo so nabokonyora nga sometimes chibesa na chechu bakogera anto bakagera ngamba gwate chibesa but the truth neri mkatenga for those cases to anyolire chikiroro chiranire banda bakogenda especially bari babere recruited with the premise nga nechibesa bauchkwebu bagenda banyoranga on the ground ibinte bireto bauti kwanyoranga bakoirana I'm yet to see any one person ochengire goroba okoba ya terrorism ngana aligetu na terrorist nkanyonga chikwebwebesa yeah so nobody mo lakini rende mbuya komanya manganaya nganaberewa bono akol usamangana ine bono ta kubura maswali yetu nkoboli bono toeresa na Nctc akol and from Nctc bia mono kolengereria chinga kinairire na beire nko baeleza rende nga mangana Obobegwa na mangana tuwenete tumanye mne kenyoro mnege saku mnaba Kenya elinde tunyare ko batogo protect chi interest chaito na ndebone kero twamanyire iga nere era begento kiengencho mono asibalia mangana ya tuikeire tunyare ko batoko nyaira tunyaralie tunyaire mna mabundiso tobundisa abana baito chijami chaito so that kiagera nkwenyora mna engakia ya mekero twabeta attacked during the Dusit attack omugambi twabwatenga keyu the former president Uhuru Kenyatta nigatebetenga oborendi obogochaka na inche igobono ntobwate role kero monto ase kenyoro gyaito kero monto igari asinya sato ireribaga tokore kwerende togosagu ntobwate role yo koraki yo kwerenda na torende bali baminto ntobwate role yo kobeka togotegerera inkike happen within your surrounding so ekoli yaito neringa nabo korigereri otegerere okoibukende osise korra kende kebwate taswishi to baise kobwa you can naboko gendo wake report ina bogwa ka police lakini maiterende nga sometimes sometimes abantu baitu naboko nyoranga tubwato bogwa approach police you can also approach even noena village elders nabogwa approach wake report even to church all these people ngote bana bantu to colleagues na barabu but in terms na Nctc na natebegasi yetorende no coordinate to ensure nga we protect and also we fight terrorism still nabo kuri gwate report go chachi office cheito ntobwate chinamba cheito a toll free line enambe yekero gwake simi tori ko boli bubese nde onsi anda ba enambe yu ere 0800 721 600 na ande nabo nkwiranira nigere 0800 721 600 nabo gwakironde bwensi otoe report yu ande amangana ina bokonyora toikeire na ande ntomaite ntori trained mnangaki toko handle chi report ichu kero montato ile report we handle it confidentially and na to escalate for investigations asante SMS nere gochagaiga wante mukate mbolerio mogani naki
twange bimanyererio nga muntu gete ko bari radicalized. Yes, riswali rigia ebimanyererio nebinge lakini egente gitangani tubwenete kumanyanga ekero omuntu abere radicalized incheri natebo konyoranga akoiro musimamo ole tofauti domo ne akonyora otwalire birengere bire tofauti ne birengere bibiri bya kawaida. So mostly abokonyora omuntu omwarengamo mwari ko reason together ero onchokire ochakire otwale birengere bireiga nande are so ready are very argumentative konyoranga muri okotsikuma tebiga muri kuigwana gotebiga akogechibu bwangu are very argumentative anta kunyara go change birengere bya eno motebiga iga eina ya moye sign lakini karwa no monta soire ime abeiro yo mubwe kyombekeri okonyoranga bono noene tabia ye bikoro byaye bigochaka kobanga nebya abantu bali eke mora aligere nabo konyoranga bono noene ngenchako beka chianga umuntu kabikire chianga kawaida nomo kijana kware kora igo kwanyora bunchokire uchakire kubeka chiange style geteiga ekorokinga ataite ko identified nege kundi fulani nabono ndatebo mwana origishunge oliyo urenge involved in two-seat attack kero twari ukwana na ngina nigato tebetinga mwana oye nigegitasi agachaka kubeka bono chianga nyene rongi geta merondo igoro agaika bono bagochukurire kende gyonsie TV kwanyora ko babori nkieke murigeretio oba ogendo zima bono konyora chitabi cha chakire gochenchi tali olio kawaida and unless more kiombeke mono ena basani bae bali abwate kare konyora nguchakire babeke nsemo kwanyora agwesiekerera mono ebisete obatiga bono kwa mitandao nabokonyoranga abare so much online and online una ndabatebi it is one tool egotumika also in radicalizing young people. Sometimes very necessarily nago ikomontage kwa mabundisa ayu on soul sonare online nabokonyoro monto mnoyu are much of the time online okonyora maybe ago communicate nebyo mbebige kyairang ko recruit bari wetera online kero mwengwananire pama gocha offline bono bagotenga tigatuomerane asegete pama kwenda bakobundisa zaidi maybe no en bono yaikanga nechisegi chibunduki gutumia chigrenade ebintu mnebyo nande gento kendora aligeri nabokonyoranga onye radicalization ebwatekaine namangana ye dini no ene dini agochenchi aswe dini eri abantu bali yekyombekeri kwanyora no ene ngincho bakore dini kyabo nere nabo konyora bono bunchu kire nabakore ebintu namne dini yaye gokora so ebimanyererio nebinge abalende gento ndatebe nga suddenly nande gento kende kyamwimwe especially abana babasaye kero bono bairugo chu train bu nabo konyora someone disappears tariko tebinga yako genda he disappears for a long time and it can even take 6 months. Limo igana bara bakire simi ande mona bagwakira abantu bali bayime mono na metabana bali close na maybe ngina boso musani oyo karibu kwanyarongo gwakire simi kwanyore simi ya sekuru enseye kurwa tali ense ya kawaida so ntobwenete ko raise antena na ande ntobwate jukumu yoko ruchi report like ngabono komaete bose o amate yao ora disappear for a long time more than 6 months mwanya komba komorna mwanya komuigwa so gwakire ku Rwanda iga uchikurigire namba yesimi nabokoranga ekine chinse chityo konyorwa mangana y'Obobegwa akumete buya gwake report yeyo so that authorities che serikali bakore investigations chabo. Alitsi Nyang'oli, thank you my brother because you're watching us. Watu wa Central Police Station wote wasalimiwe, watu kwa pamoja na wewe as you najua hapo uelewi unasikia tu ya kidogo tu when it comes to professional line decoration recruitment ye vile inakuwa the last one twaida kemo na manda tukigora chisimira kinende libagali ko nganga. Can high schoolers be recruited? Yes, high schoolers can be recruited. Nande babere recruited. Perfect example or maybe a life example that give is Isiolo High School. Enga kinere tuabwate a majority y'abana bali ba Isiolo High School bakaba
recruited bakatambu kivuguchi ense neighboring country bakagenda bakaba trained. So high schoolers can also be recruited just like anyone. Nande bona abunabu okonyora bone vijana wabwate chinguru baguchi ba serve in the military arm. Okay. Yeah, terrorists. Thank you. 088-721-600 ine simi gwaka utari gwaka ni ukende gyonse no tatware credits nabo gwaka igondi dio tege netia bagambia babaita ba tureti kogenda abo nabo gwaka bayibwate egara bakore ose muigwanenga urwe information yobwate uriyenganisho go chinsa chiara kintia 0741-5838 omontoyo mobwika aboliri swali egara tokore korwa madam akore na ntoganda nege pinde 0741-583878 nere namba kwa ngwaka nyogo gwaka batagi tia sobwango ego to kora kurga kariko nyako kwana mangana ya mwali mangana ne omwelio kwanza ngwakambi ya mono tugetembe TV Getembe radio asogo to ali bageli tunyaleko batokumanya abantu baito abantu bagusi nga neva onde bwensi nabako ba affected engane rende tigatonyeire tubundisa abantu baito abangina twebeke motwe na abasai twebeke metwe kubundisa abande nabagaka boigo toba a role model in our society tigato protect society yaito nande kero kwarolire kende yeko raise kweri kolengana na mangana ya twatebire toba isukira bwana akeroboti bia mama Getembe chiri kurugao bia na singencho anachabwango iko unatwalenge kogenda bia na singencho gusangamo na into ntogenda gusangana chinga kichonspi kana kurwe kyombe kogenda korante bakwani bonsi bataitu kwa pamoja tunashirikiana because we are partners asokurwani bobego boiga kogenda uchiawe gentaka monta kwana nengencha baka kabaraba begunka the mothers baraba begunka na light note ngencho bana baba tariko barora bakobora baka kabara babora lakini nde jinsi chingona ngaricha bereka tokwanda nyasaye tata kora kolenda guseseni ande tutakuwa na wewe chinga kichinde kwa watu sara mjini kuruguru okogenda bakwani Alitsi I know he is with us and the entire team that is in Nyanza because of this tuko pamoja biamon panto ba so balende kuruka to kwanire na aruna wako yanda kuruka itakuwa iko sawa biamon Uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege twatire kuma maine twatire kuma keni ohuru maine otire kuma etuka yo womo ya Uhuru Superstores igiye gutuka miliyoni cy'ubusongo igiye konya ebintu ao aseli bulirigo kona no mubuko nkonya bale ebintu byobwaga kibuna bono amabati kurwa city company ao emesumali yechingenjo chonsi chichuma cyobwaga chichingenjo chonsi chiwaya buna bono binding wires chiwilbaro chisimiti cyobwaga kurwa city company ao egati ebintu binde binge byobwaga chi mwigo mbabwa chi boards buna chiricha MDF egati ebintu binde ebinge asinse mu ebintu bya nyumba nkonya bale chi mattress chichingenjo chonsi nabige chire cheche size ao mbabwata chitangi cheche size ao nkonya bale boigo ebintu byokulya buna bono amabuta yechinge kurwa city company ao amase ya mandasi kurwa city company ao aya yokoruga chichumbi chisukali egati ebintu binde